Асхыс аймаандағы Казанов аалдағы музей 1996 чылда тӧстелген. Чон пеер ӧӧнінде ах хайазар пазырарға, пурунғы хоостарны паза кӧргеннерні кӧріп аларға ӧнетін килҷең. Пу ла пу орында хакас ибіҷектері турыбысханнар, ӧбекелерібістің аалҷағы тӧстел парған. Туристерге паза аалҷыларға хакас чонының мының алнындағы чуртын кӧріп аларға оңдай азылған. Мында музейнің тоғынҷылары полған на кізее кибірлердеңер чоохтап пирерлер, культураны чарыдарлар, ідӧк аймах мастер-класстар иртірілчелер, чылығ иир тоғазығлар апарылчалар. Пастағызын пістің музей полған че, піс кӧбізін кӧзітчебіс анда, ниме, хай хоостарын, я, кӧргеннерді, ниме пар. Хаҷан даа сағыс полған пістің, ниме, мындағ тадар чуртазын, пістің чонның чуртазын, мының алнындағы чуртазын кӧзіт пирерге. Аннаңар ол сағыс пістің полған, андағ хакас аалын пӱдіріп аларға. Анаң аны пӱдіргебіс 2012 чылда пастаабыс. Амға кире піс нимеде анда ит парчабыс, че вот ол хакасский аал музейный комплекс пар пол парғанда, пӱдіріл парғанда уғаа чахсы. Музей тоғызын пайыдар паза алғыдар ӱчӱн кӧп проекттер чуртасха кирілче, программалар чылларға салылча. Пу тоғысның ӧӧнінде устағҷы айғасча. Пу орында Виктория Кулемеева 16 чылҷа істен парир. Аның устанынаң ікі улуғ пайрам кибірге киріл парған. Кічіг ӱлӱкӱннер республика синіне ӧс парыбысханнар. Майда Часхы тулуптар пайрам аалҷыларны чыыпча, чайғының халғанҷы айында Алтын ас ӱлӱкӱн таныхталча. Чылдаң чылға араласчыларның саны хозылча, паза программа алғым полып одырча. Олаңай кӱннерде музей тоғынҷылары чапсых экскурсиялар иртірчелер. Чир-чайаанның сілиин кӧзітчелер. Устағҷы кізі туристтерні ибіркі чирлерҷе позы ал чӧрче, чарадығлығ тоғыс апарча. Олох пу саринда ӧсчеткен им-том паза чей оттарын кӧзідіп таныстырча. Виктория Кимовна республиканың культура чуртазында ӧткін араласча. Кӱлӱк ипчее Тун пайрамда танығлығ сыйых читірілген, «Чыл кізізі» ат пирілген. Позымның андар пірдее сағынмаам, андағ ниме тип алирлар, пирерлер андағ ниме, звание тигензі, ат. Ну, піди, конечно, меге ниме ӧріністіг, позымны сағынминчам тигензі, мин хайди тоғынчам, чахсы ба, хомай, аны позымны мин паалап полбассым, че паалапчалар, ниме, килген чон, ниме, паза Министерство культуры махтапса, уғаа чӱрекке чахсы пілдірче, а піди ещё ол звание, мин сағынчам, чон пиргенде звание тирге чарир, аннаңар чӱрекке истіг. Музей устағҷызы уламох пӧзік пӧгіннер толдырарға сағынча. Пір ле орында турбин, анаң андар чонға тоғынарға. Аалҷыларның санын хозар ӱчӱн чапсых проекттерні чуртасха кирерге. Халғанҷы чылларда республиканың музейлерінзер кӧп кізі чӧр сыхты. Казанов аалдағызынзар ідӧк чон тартылча, ирткен чылда мында 20 азыра муң аалҷы полған. Пӱӱл чыл пасталғаннаң 4 муңҷа турист пол парыбысты. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.